Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, te toru ia o te mahana o tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou, nā mua roa te aho ora, tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi, e te fānaʻo i te fāriʻi-faʻahou-raʻa mai i te mau parau a tāna ra mau parau ʻo tē vauvauhia atu e tōna ra mau tāvini i mua ia ʻoutou i teie poʻipoʻi. E te mau tāvini ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu e au i teie poʻipoʻi, tō tātou noa hoa ʻorometua Pauro, nā ʻō mai te motu nō Rurutu, e tō tātou taeaʻe Tioti, nā ʻō mai te motu nō Manihi. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, terā taʻamotu ānei, terā taʻamotu, terā vāhi, te vāhi ʻohipa ānei, ʻaore i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore i tō ʻoutou nei mau pereʻoʻo, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha a te Atua, faʻatae atu i mua ia ʻoutou. E te tāpaʻo aroha atoʻa, mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, tae noa atu i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna. Tā mātou e faʻatae atu nei ia ʻoutou pāʻatoʻa i te hōʻē fāriʻiraʻa pōpō maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi o te Atua e arataʻi tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie taime. Nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie taime, nā tō tātou ia taeaʻe Tioti e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. E pure tātou i te Atua. E tō mātou nei Atua mana hope, te raʻi teitei, te Atua ra Iehova. Tō mātou teie ʻoaʻoa i mua ia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī ʻoe e hōroʻa mai ia mātou te aho ora. Māuruuru mātou ia ʻoe te Atua i teie taime, te mea ʻua faʻaineine mai ʻoe i teie māʻa vārua nā mātou. Mātou e faʻaroʻo nei, mātou e rauti nei tā ʻoe ra parau. E te mau feiā atoʻa, te mau taeaʻe, te mau tuahine atoʻa, tē fānaʻo mai ra tā ʻoe ra parau moʻa. ʻIa riro teie parau nā ʻoe, teie parau moʻa nā ʻoe, e māʻa pāpū, e māʻa vārua pāpū nō tō mātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Faʻaitoito mai ʻoe ia mātou i te tuatāpaparaʻa, i te tāmāʻaraʻa maitaʻi i teie māʻa nā ʻoe. Arataʻi mai ʻoe ia mātou i roto i tā ʻoe ra parau, nā te mana pūai o tō Vārua Maitaʻi. Hōroʻa mai ʻoe i te paʻari i roto ia mātou tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou i teie mahana, ʻia ʻoaʻoa mātou i tā ʻoe ra parau moʻa. Tā mātou teie pure te Atua, ʻeiaha tō mātou ra hinaʻaro, tō ʻoe ra hinaʻaro e tiʻa ai. I roto i te iʻoa moʻa o Ietu mātou e ani atu ai teie mau maitaʻi atoʻa. Mā te tāparu maitaʻi ia ʻoe i te tāmāraʻa i te mau hara atoʻa, te mau ʻino atoʻa i vai ra i roto ia mātou nei. Te iʻoa moʻa e tō mātou nei Fatu ra Ietu, mātou e faʻatae atu ai teie nei pure i mua ia ʻoe. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute. E tā tātou ʻīrava tāmau, Exodo pene 14, ʻīrava 13 i te 14, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte i taua mau taʻata ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, e parahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova, i tāna e rave nō ʻoutou i teie nei mahana. ʻO tēnā na ʻAifiti, tā ʻoutou e hiʻo nei i teie mahana, e ʻore roa ʻoutou e ʻite faʻahou atu ia rātou e a muri noa atu. Nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e parahi noa ʻoutou. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau hoʻi te haʻamanaʻoraʻa, te haʻamoʻaraʻa i te mau matahipo atoʻa. Nā tō tātou ʻorometua i te reira e review mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, ʻoia mau, ʻaita te manaʻo rahi tā tātou i paraparau maitaʻi inanahi nei, terā hoʻi ia tā tātou e, i tā ʻoe faʻahiti mai, tā te Atua i parau ia Mōte, e faʻataʻa mai ʻoe i te mau tamariʻi matahiapo, e faʻataʻa atoʻa mai ʻoe i te mau oni matahiapo a te mau māmoe, e te reira tuhaʻa o tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaherehere, nō te tahi haʻapiʻiraʻa tāna e vaiiho mai ia tātou, e parau nei te parau te mau tamariʻi matahiapo, faʻahōhoʻa te reira nō ʻĪteraʻera, nō te mau ʻĪteraʻera, ʻoia te tamariʻi matahiapo a te Atua, e te māmoe e oni mātāmua ra, e faʻataʻa-atoʻa-hia te reira nō te Atua, nō te pupuraʻa tūtia. E tē faʻahiti atoʻa ra tātou i te parau nō te ʻāteni, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻua ʻite tātou i te ʻāteni, ʻanimara viʻiviʻi terā, e mea nāfea rā te ʻāteni i te faʻaoraraʻahia, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻia monohia mai te ʻāteni, ʻaore rā ʻia hoʻohia mai te ʻāteni te tahi māmoe oni maitaʻi, e tē taʻa ra ia tātou e terā ʻāteni ra, nehenehe tātou e parau ē, hōhoʻa terā o teie nei ao tei topa i roto i te hara. E taua nā māmoe oni tei hoʻohia mai nō te monoraʻa i te ʻāteni, nō te faʻaoraraʻa i te ʻāteni, hōhoʻa te reira nō te pohe o tō tātou Fatu Ietu Metia. Te auraʻa ia te parau o te Pāta, te ʻōroʻa Pāta, tā tātou i paraparau ra i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻo te Atua faʻaoraraʻa iāna, e nō reira e tō mātou, tō mau taeaʻe, mau tuahine here, mea faufaʻa te reira i te ʻiteraʻa ia tātou i teie mahana ē, e mau tamariʻi matahiapo tātou i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, tā tātou atoʻa ia parau, tumu parau i paraparau mai, faʻaroʻo ʻohipa, ā? Tē taʻa ra ia tātou ē, i riro tātou ei mau tamariʻi nā ʻAparahama i te faʻaroʻo, nō te mea ʻo ʻAparahama te metua o te faʻaroʻo tei faʻahitihia, terā ia te tiʻaturiraʻa i roto i te Metia. Nō reira, nō tātou i teie mahana, e mau tamariʻi matahiapo tātou, i te pae vārua, māʻitihia e te Atua, e tē vai ra tā tātou fā, mai tā Mōte, mai tā te Atua e hōroʻa ia Mōte rāua ʻĀrona, ʻiriti mai ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, e teie mahana, te parau nō tātou i teie mahana, te faʻaʻiteraʻa ia Papuronia i teie tau. Papuronia teie tau, te oraraʻa hara, te oraraʻa, e parau paʻi tātou ē, tei ʻore i tano i te hinaʻaro o te Atua, tē parau mai ra te Atua ia tātou e parau i terā mau taʻata, haere mai i rāpae ia Papuronia, ʻo Papuronia ra, e parau paʻi vau ē te tahi ʻāmuitahiraʻa o te mau hui faʻaroʻo taiva, e tē parau ra e haere mai i rāpae, hōroʻa te haʻapiʻiraʻa tano, tē faʻainu nei rātou i te mau taʻata atoʻa i te uaina, te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tē parau ra te ʻīrava ia tāua i teie mahana, te mau ʻĀrona, te mau Mōte i te poʻipoʻi ē, faʻaʻite, ʻia parau te mau taʻata ē, haere mai i rāpae, fāriʻi anaʻe ia Ietu, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā, te tuahine Adeline, te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi, hoa here mā, nō te poto o te taime, e ʻita ia te mau ʻīrava e taiʻohia atu i mua ia ʻoutou. E nehenehe rā ʻoutou e rave tā ʻoutou nei Pīpīria, e nehenehe ʻoutou ʻia tuatāpapa mai te reira. Nō reira, tā tātou upoʻo parau i te taime, tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute. Exodo pene 13, i te ʻīrava 17, e tae atu i te 22. Exodo pene 13, ʻīrava 17, e tae atu i te 22. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti. Taeaʻe Tioti, tei hea te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i teie nei? E aha tā te Atua i faʻanaho nō rātou i roto i te ʻīrava 22, faʻahitihia ra? E aha tā Mōte i hōpoi atoʻa i rāpae ia ʻAifiti, e nō te aha? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. E māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, i te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻua tae teie nei nūnaʻa o ʻĪteraʻera i rāpae, i rāpae i ʻAifiti. E i rāpae i ʻAifiti, tē vai ra te faʻanahoraʻa i vai ra i rāpae, ʻoia hoʻi te ʻēʻa. I hea, e aha paʻi te ʻēʻa, e tano ʻia rave, ʻia haere atu i terā paʻi ʻoire, terā paʻi fenua tā te Atua i faʻaau ātea mai, mai tāna faʻaau ia Aperahama rā tō rātou ia metua tupuna. E teie nei tei rāpae rātou i ʻAifiti, e tē ʻite pāpū ra tātou ē, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā te Atua, mātaʻitaʻi na tātou te hanahana e te maitaʻi rahi o te Atua. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava nā roto i roto i te Exodo i te pene 13, ʻīrava 22, ā? Tē faʻahitihia ra paʻi, ʻua faʻaineine paʻi te Atua i te tahi pou auahi, e te hōʻē pou ata. ʻOia hoʻi, hōʻē paʻi ia pārururaʻa i teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te mea, tē tono ra te Atua ia rātou i roto i te mētēpara. Tē vai ra te hōʻē ʻēʻa, tē vai ra te hōʻē ʻēʻa mea poto aʻe, mea ʻōhie aʻe nō te haere, nā roto ra ia, nā roto ra ia nūnaʻa o Firititi. E te peʻapeʻa ra e vai ra, te rahiraʻa tamariʻi, te rahiraʻa mau māmā, te mau ʻutuāfare, e fifi rātou i roto i te hiʻoraʻa o te Atua, nā te Atua teie nei ʻōpuaraʻa, mai te peu faʻahaere te Atua ia rātou nā roto i te nūnaʻa Firititi, e fifi, nō te mea e au ʻia ʻarohia, e au ʻia tamaʻi, e paruparu ia tō rātou hinaʻaro nō te haereraʻa i roto i teie nei fenua tā te Atua i faʻaau mai nō rātou. Teie nei, ʻua māʻiti ra te Atua ia rātou, ʻia arataʻi rātou i roto, nā roto ia i te mētēpara. E mea huru ʻē atoʻa paʻi ē, i roto i te mētēpara, pāpū ia tātou ē, ʻaita e rahi te taʻata, ʻaore rā te taʻata e ʻoiʻo. E ʻere atoʻa rā te mea ʻōhie, e parau nei tātou i te mētēpara ra, i te taime ao ra, tei roto ia tātou te ahu o te mahana. E i te pō ra, ʻua ʻite pāpū tātou mai te peu tuatāpapa tātou te oraraʻa o te mētēpara, i te pō ra, mea toʻetoʻe. E mea toʻetoʻe, mea ʻē roa, mai te reira hoʻi rā. Teie nei, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te faʻanaho te Atua, te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. Hōʻē ia pārururaʻa i te taime ao, i te taime veʻaveʻa e te mahana, e hōʻē pārururaʻa, e te tāmāhanahana i te pō, i te pō uaʻe. Te reira tā tātou i ʻite ra, tā te Atua e faʻanaho mai, i roto paʻi, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, tātara mai ʻAifiti, mai roto mai ʻAifiti, ʻāfaʻi ra nā roto i te mētēpara, mā te ʻore rā, e vaiiho noa ia rātou e ʻia autā noa i roto i terā ahu o te mētēpara, ʻaore rā, i roto i te toʻotoʻo i te pō. ʻUa ʻite tātou i ʻō nei, te tuhaʻa tā tātou e ʻite ra i roto i teie nei Exodo i te pene 13, ʻīrava 17, 22, e te faufaʻa e vai ra i roto i teie nei uiraʻa. Nā ʻoe, tē vai ra paʻi te ʻohipa tā Mōte i rave atoʻa nā muri ia rātou, nō te ʻiriti aʻe i rāpae i ʻAifiti. Tē nā ʻō ra i roto i teie nei ʻīrava 19. E tē nā ʻō ra paʻi te parau nō Mōte, te parauraʻa ē, nō te parau paʻi o te mau ivi, te ivi paʻi o Iotefa ʻo tei pohe na, 400 mau matahiti teie nei. E tē nā ʻō ra paʻi ʻoia ē, ʻua tapu na paʻi ʻōna i te parau ē, e tātara ʻē paʻi tō mau ivi, ʻia tātara ʻē hia, ʻia ʻāfaʻi ʻē hia atu i rāpae ʻAifiti. Teie te uiraʻa, teie te tauraʻa nā Iotefa, ʻia tātara ʻē hia tōna mau ivi, ʻia ʻāfaʻi ʻē hia i rāpae i ʻAifiti. E teie te auraʻa, nō te mea, ʻia hiʻo hōhonu tātou te hōhoʻa parau ra, i te mea, noa atu ā e ʻua pohe, ʻaita hoʻi Iotefa i hinaʻaro ʻia vaiiho ia i roto i te hōʻē nūnaʻa viʻiviʻi, teʻoteʻo, e te faʻatura ʻore i te Atua. Tā tātou ia e māramarama ra i ʻō nei, nō te mea ʻua ʻite hoʻi Iotefa te nūnaʻa, ʻaita rātou e haʻamori ra i te Atua, ʻaita atoʻa rā e hanahana ra te Atua i roto i ʻAifiti. Terā tāna te mau manaʻo nō tātou i teie nei poʻipoʻi, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. Hoa here mā, te taime tā tātou tuatāpaparaʻa, tō roto i te Exodo, pene 14, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 12. Tē fāriu nei vau i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Pauro. Mea nāfea tō te Atua arataʻiraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera? E aha tei tupu i reira? E aha te huru o te tamariʻi ʻĪteraʻera? E nō te aha ʻoia i parau ai ē i roto i te ʻīrava 11 e te 12, e aha ʻoe i nā reira mai ai ia mātou? E aha te parau nō Faraō atoʻa? ʻIa au i tāna aniraʻa ia Mōte ʻo ʻĀrona, i muri mai i te pene, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻamaitaʻi mai hoʻi ʻōrua iāʻu. ʻOrometua. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa nā tātou, e parau mau roa, e uiraʻa faʻahiahia roa nā tātou. Tē hinaʻaro ra rā vau nā mua roa e pāhono i roto i terā Exodo i te pene 12, ʻīrava 32, tā ʻoe e parau ra ē, ʻua ani ʻo Faraō ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona e ani i te Atua, ʻia haʻamaitaʻi mai iāna, ā? E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, nō te niʻiniʻiraʻa mai te Atua i te tahi haʻamaitaʻiraʻa, nō te mea i te reira taime ʻua ʻite ʻo Faraō tōna paruparu i mua i te pūai rahi o te Atua. E noa atu rā terā aniraʻa tā Faraō, tā i niʻa iho ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 14, te parau ra, tē tātara ra tō tātou taeaʻe Tioti i roto i te pene 13, ʻua tē haere, ʻua tuʻuhia ʻo ʻĪteraʻera, ʻua haere ʻĪteraʻera. ʻIa tae ʻo tātou i roto i te ʻīrava 14, e te pene 14 nō te Exodo, e tātuhaʻa tātou i teie nau ʻīrava i roto e toru tuhaʻa, ā? Nō te mea e haere roa tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 12, mai te ʻīrava 1. Tōna auraʻa, ʻia tae anaʻe tātou i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 4, i te pene 14, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻia tae anaʻe tātou, ʻua parau te Atua ia Mōte ē, teie nei Mōte, e pūhapa i ʻō nei, i roto i terā tere, e terehia mai ʻoutou i roto i te mētēpara, pūhapa i ʻō nei, nō te mea ʻua ʻite te Atua ʻua rohirohi teie mau tamariʻi, pūhapa, nō te mea, i te vāhi pūhapa ia rātou, te hiti parau paʻi tātou e, i te muriāvai, te tahatai o te miti ʻuteʻute. E i reira rātou i te pūhaparaʻa, tē vai ra te miti ʻuteʻute, e ʻāua haʻatihia rātou i te mouʻa, e muri noa aʻe rātou, e mouʻa, ʻāua haʻatihia rātou, tei roto rātou i te tahi, e parau paʻi tātou, te tahi vāhi ruru, ruru, e mua ia rātou i te tai, e muri ia rātou e mouʻa anaʻe, nō reira, ʻua pāruru maitaʻihia rātou, e ʻiteʻite ra tātou i ʻō nei ē, e ʻua parau te Atua ē, e noho i ʻō nei, aia i ʻō nei. E ʻua arataʻi te Atua ia rātou i roto i te hōʻē vāhi, e parau paʻi tātou e, e nehenehe tō vāhi e herepata atoʻa, ā, nō te ʻenemi, ā, e ʻite tātou i muri mai i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 10, e ita faʻahou ʻahu o ʻĪteraʻera, ā, te tahi taime, te haʻapiʻiraʻa nō tātou, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i ʻō nei. Tāpiʻiraʻa nō tātou i ʻō nei, te tahi taime, e nehenehe atoʻa te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te tahi mau vāhi e ʻeiaha, e parau paʻi tātou, e topa paha te mētēpara, ʻaita e vāhi hororaʻa, ʻaita e taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i ʻō nei, ʻua faʻaʻite te Atua ia rātou i roto i te tahi vāhi, y a pas de, ʻaita e hororaʻa faʻahou, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana, e i roto i terā huru oraraʻa e orahia mai i roto i tō rātou tere, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 10, ʻua taui te ʻāʻau o Farao. E i roto i te ʻīrava 5, i te parau ra ʻōna i niʻa iho i tōna mau faʻehau, Farao teie parau nei i niʻa iho i tōna mau faʻehau ē, e aha paʻi tātou e tuʻu ai ia te mau ʻāti Hepera i haere? E aha? Haʻamataraʻa te ʻīrava 7, haʻamataraʻa te ʻāʻau o Farao i te aha, te ita. Nā ʻō ra ʻo Farao ē, teie nei, e faʻaineine tō tātou mau pereʻoʻo, tāpapa tātou ia teie mau ʻāti Hepera, te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, e te ʻīrava 10, taiʻo na tātou i te ʻīrava 10, e taiʻo nō tātou, tē nā ʻō ra, e fātata mai ra Farao, ʻua nānā aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera i tō rātou mata i niʻa, hiʻo atu ra e inaha, tē haere mai ra tō ʻAifiti nā muri mai ia rātou, mataʻu roa aʻera rātou, piʻi hua atu ra te tamariʻi a ʻĪteraʻera ia Iehova. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tāpapa mai, ʻua ita te ʻāʻau, faʻaita faʻahou ā te Atua te ʻāʻau, ʻo vai, ʻo Farao, ē? E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nehenehe tō tātou e parau terā huru tō Farao, ʻaita i tātarahapa mau. ʻAita paʻi tātarahapa, te hōʻē tātarahaparaʻa mau. Nō te mea, nō te aha, nā terā ʻīrava e faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻua tāpapa faʻahou ʻo Farao i te ʻāti Hepera, nō te faʻaoti roa raʻa i tō rātou parau. E tei roto rātou i te pūhapa, ʻua pūhapa rātou i roto i te hōʻē vāhi ē, ʻaita e hororaʻa, e tē ʻite ra rātou i muri ia rātou, tē haere mai ra te nana o ʻAifiti, nō te haere mai e taparahi ia rātou. E haʻapiʻiraʻa atoʻa rā teie nō tātou. E reira tō te Atua faʻaʻiteraʻa ia vai, ia ʻĪteraʻera nā mua roa, nō te mea e Atua pūai, e ia ʻAifiti, ʻiteraʻa ē, te Atua mana pūai hope teie. Tōna auraʻa, ʻiteraʻa o ʻĪteraʻera ia Farao tāraraʻa mai tōna mau nuʻu faʻehau, mataʻu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua iti te faʻaroʻo, manque de foi, tō ʻaruʻaru te faʻaroʻo o ʻĪteraʻera. Inaha hoʻi ē, ʻua ʻite hoʻi ʻĪteraʻera te mau temeio tā te Atua i faʻatupu i ʻAifiti, teie mau pohe, mea nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa, e i mua i teie ʻati, teie pohe tā rātou e ʻite nei te haereraʻa mau Farao, tō ʻaruʻaru te faʻaroʻo. E aha te ʻohipa i teie, tē parau ra te ʻīrava 10 ē, ʻua piʻi hua atu ra rātou ia vai, i te Atua. Te tahi taime, mai terā atoʻa tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, ā? ʻIa ʻite anaʻe tātou i te mau fifi i tae mai, tō ʻaruʻaru atoʻa paha tō tātou faʻaroʻo. E piʻi tātou i te Atua, inaha hoʻi, ʻua ʻite hoʻi tātou i te rima o te Atua i te faʻaoraraʻa mai ia tātou. Ā? E i roto i te hōʻē, e parau paʻi tātou moment critique, hōʻē taime fifi roa o te oraraʻa, ʻia ʻite ra tātou i ʻō nei ē, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe tō tātou faʻaroʻo e tō ʻaruʻaru. E aha rā te ʻohipa o tē ʻite i ʻō nei, ʻua piʻi hua, ʻua piʻi hua te nūnaʻa o te Atua, i te Atua, te Atua ʻite mai ia mātou teie, i roto i te ʻīrava 11, ʻua nā ʻō mai ra rātou ia Mōte, nō te mea, ʻaita, nō te mea ānei ʻaita ʻo ʻAifiti e tanuraʻa, i arataʻi mai ai ʻoe ia mātou ʻia pohe mātou i te mētēpara, e aha ʻoe i nā reira mai ai ia mātou, i arataʻi mai ai ia mātou mai ʻAifiti mai, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie rātou e faʻahapa nei ia Mōte. Nō te aha, faʻahapa ia Mōte, faʻahapa ia ʻĀrona, faʻahapa i te Atua. ʻAhiri ʻoe e vaiiho noa ia mātou i ʻAifiti, e vāhi tanuraʻa ia tō mātou, e vāhi hunaraʻa ia tō mātou, ʻāfaʻi mai ʻoe ia mātou i roto i te mētēpara e pohe ai. Tē taʻa ra ia te amuamu, e te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, e ʻere ānei teie tā mātou i parau atu ia ʻoe i ʻAifiti, e nā ʻō atu ai ia mātou ē, e vaiiho noa na ia mātou, ʻia tāvini noa na mātou i tō ʻAifiti, e mea maitaʻi aʻe hoʻi ia mātou ʻia tāvini i tō ʻAifiti, i te pohe mātou i te mētēpara ra, tē taʻa ra ia rātou, mea au aʻe ia nā rātou, ʻia māuiui nō ʻAifiti, ʻia faʻaora te Atua ia rātou, e tē parau ra ē, ʻāfaʻi mai ʻoe ia mātou i roto i te mētēpara e pohe, faʻahapa, faʻahapa paʻi rātou ia Mōte, e ʻua moʻehia ia rātou i te mana paʻi o te Atua i te faʻatupuraʻa, i roto i te faʻaoraraʻahia o ʻĪteraʻera, ʻua moʻehia ia rātou i te reira. E nō reira, i te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou i te taime, te tahi taime, terā atoʻa tō tātou oraraʻa, e tō ʻaruʻaru atoʻa paha tō tātou faʻaroʻo, ʻaita, faʻaitoito, faʻaitoito tātou, tē haʻapiʻi mai ra teie parau ia tātou, ʻia vai pāpū tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa, i roto i te Atua, i te ʻite ra tātou ē, e aha te ʻohipa o tei tupu, Tē parau ra ʻo Farao i muri mai i terā ʻaroraʻa ē, e ʻere atu ra ʻo ʻĪteraʻera teie e ʻaro mai ra ia mātou, ʻo te Atua o ʻĪteraʻera rā teie e ʻaro mai ra ia mātou. Tā Pauro ia e parau i roto i te Roma i te pene 8. Nō tātou rā, nō tātou te Atua, ʻo vai e tē nehenehe e ʻaro mai ia tātou? E tē ʻite ra ʻo Farao ē, ʻaita, ʻo te Atua o Farao, o ʻĪteraʻera teie e ʻaro mai ra ia rātou. E ʻua mataʻu roa, e ʻua pou roa atu ra te mau faʻehau o Farao, ʻo tei pohe i te momiraʻahia rātou i teie miti. E tē taʻa ra ia tātou, faʻaue ihora te Atua ia Mōte, Mōte, haere e amo i terā rāʻau tā ʻoe i niʻa, e ʻāmaha teie miti. Te ʻohipa ia ʻo tei tupu, faʻaʻite faʻahou atu ra ʻo te Atua ia vai, ia ʻĪteraʻera i tōna mana hope, tātara ihora i te Atua. Manaʻo tātou i roto i te hōʻē vāhi ʻaita paʻi sortie, ʻaita e ora faʻahou, e rēni mai te Atua i te tahi ʻēʻa nō tātou, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i te mētēpara, ʻaita e ʻēʻa, ʻua tātara rā te Atua i te tahi ʻēʻa. ʻO vai taua ʻēʻa, e aha taua ʻēʻa ra? Terā ia miti tei tātarahia e te Atua, nā roto rā ia ʻo ʻĪteraʻera i teie moana, parau paʻi tātou, pāpā marō roa, i te haere nō te tahi pae, tāpapa mai nei ʻo ʻAifiti, e te pae hopeʻa, momi rā ia te miti ia ʻAifiti, ʻua ora ʻĪteraʻera, e tē taʻa ra ia tātou ē, terā ia parau tā te pipi i parau ia Ietu, te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. Tē parau ra Ietu i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 6, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua tātara te Atua te tahi ʻēʻa ora nō ʻĪteraʻera, ʻite ai ʻo Farao te mana rahi o te Atua, pou roa ai ʻo Farao, e tē ʻite ra ʻo ʻĪteraʻera ē, e Atua pūai hoʻi terā Atua tā rātou e tiʻaturi nei, e tē ʻite ra ia tātou, e te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tō tātou faʻaroʻo ʻia tōʻaruʻaru, ʻia itoito noa tātou i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, noa atu i te mau fifi, e tē parau ra tātou e pene ē, ʻaita e ʻēʻa faʻahou nō te tātararaʻa ia tātou i roto i te fifi, e te vāhi ʻaita e ʻēʻa, tātara te Atua i te ʻēʻa. E tē ʻite ra ia tātou i te mana hope o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, eʻita ʻōna e ʻore e tāuʻa mai ia tātou, tātou rā, ʻeiaha tātou e tōʻaruʻaru, mai ia ʻĪteraʻera, ʻo tē ʻite na te mau temeio, e terā i mua ia ʻĪteraʻera, tē ʻite ra ʻĪteraʻera ē, e ʻo Farao atoʻa, te mana rahi o tō tātou Atua. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa mai tā ʻoe. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti, tē ani nei au i te manaʻo o tō tātou taeaʻe Tioti, ʻia au i te Exodo pene 14, ʻīrava 13 i te 14, ʻoia hoʻi tā tātou ia ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma. E tē ʻite ra tātou e aha tā Mōte e parau nei i te tamariʻi ʻĪteraʻera, mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, ʻorometua. E nuʻu faʻehau hoʻi a Farao tei niʻa i te mau puaʻahoro fenua, e tē piri mai ra. E miti hoʻi tei mua ia rātou, e ʻaore e fauraʻo nō te tere atu i ʻō mai i te miti. ʻAore paʻi, e fifi roa atu, e hia rahi ā tamariʻi ʻĪteraʻera. E pohe tō mua, nō te mea, i roto i tā rātou haereraʻa, e ʻere te mau tāne anaʻe, tē vai ra te mau feiā paʻari, tē vai ra te feiā paʻari, tē vai ra te mau vahine, tē vai ra te mau tamariʻi, tē vai ra te mau ʻanimara atoʻa. E pohe tō mua, e pohe tō muri. E tiʻa ānei ʻia parau atu i te nūnaʻa rahi ē, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, e pārahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova? E aha tā Mōte e hinaʻaro e faʻaʻite i te tamariʻi ʻĪteraʻera i taua taime hepohepo mau? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, mai tā ʻoe faʻahiti ihora, tā ʻoe pāhonoraʻa ʻorometua, tē ani nei rā vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti, e aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻia hiʻo mai tātou i teie nei tuhaʻa parau i roto i teie nei ʻīrava 13, 14, e parau te faʻaueraʻa teie nā Mōte i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te mea, te vāhi peʻapeʻa ra, e te mea, te riʻariʻa nei, te amuamu nei, te autā nei, te nūnaʻa, e te mea, tē ʻite ra rātou i te pohe, tē piri mai ra nā muri, i mua ia rātou ra, tē vai ra te miti, ʻaore e rāveʻa, e te pae te ʻatau ra, te ʻaui ra, e mato ia. Nā hea paʻi ia, nā hea paʻi ia, nā hea, mea nā hea paʻi teie nei tā ʻohipa e Mōte, Mōte, mea nā hea paʻi tā ʻoe faʻanahoraʻa ʻohipa teie nei? E pohe tō mua, e pohe tō muri, e fifi tē vai ra. Nā hea tātou? Te ʻata i tā tātou i te reira nei, te parau ra, te parau ra, Mōte, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Nā hea paʻi ʻore ʻoe mataʻu ē, tē ʻite pāpū ra ʻoe tē piri mai ra te mau nuʻu faʻehau nō ʻAifiti. Nā hea ʻoe nehenehe e faʻaea vai ʻoaʻoa noa i te mea e fifi terā e tere mai ra. Tei roto ia tātou i te parau nō te mea nō te faʻaineineraʻa a te Atua i tōna nūnaʻa i te parau nō te tiʻaturiraʻa i niʻa i tāna parau. Te parauraʻa o Mōte i teie nei nūnaʻa ē, ʻeiaha ʻoutou ʻia mataʻu. Tē faʻahiti ra ʻōna i te parau ē, tē vai ra te hōʻē Atua, e nā ʻoutou e mātaʻitaʻi i tōna mana, tōna hanahana. I roto atoʻa hoʻi te mau parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa i te mau perofeta i terā ra tau, tē nā ʻō atoʻa ra ʻoia ia Itaia, Itaia te pene 41, tē haʻapāpū ra ʻōna, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu, ne craignez rien. ʻEiaha ʻoe e mataʻu, ʻeiaha ʻoe e faʻapeʻapeʻa iā ʻoe, e ʻo vau tō ʻoutou Atua. Tē haʻapāpū ra te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa nāna, e tāmataraʻa teie nā te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia haʻamata i te haʻamātauraʻa iāna i terā Atua, e Atua mana hope Iehova. Teie nei, ʻaita rātou i mātau pāpū teie nei Atua. 400 mā tō matahiti i roto i ʻAifiti, ʻaita e haʻamoriraʻa faʻahou o te Atua i roto i te mea, te fifi ia. Teie nei, i roto i te ʻohipa tā tātou i ʻite ra, tē vai ra terā parau, ʻia ʻore roa e mataʻu. E te piti ra o te parau tāna e faʻahiti ra, faʻaea mau, faʻaea hau nō tātou. Faʻaea, nā hea paʻi tātou, ʻua ʻite tātou, e rave tātou i te hōʻē hiʻoraʻa, tē ʻite ra tātou ē, e miti rahi tē haere mai nei. Mātaʻitaʻi noa tātou, faʻaea hau noa tātou ē, ʻaita te faʻaea noa, ʻeiaha oti, faʻaea noa tātou i ʻō, mātaʻitaʻi noa tātou te miti mea, miti mea e haere mai ra, e tāpoʻi tātou. E tano ānei te huru parau? ʻAore e tano. Teie nei rā, i ʻō nei, tē vai ra ia te tāmataraʻa, te faʻaroʻo o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te faʻaineineraʻa ia rātou te haereraʻa mai tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te fā, tā tātou i ʻite ra i ʻō nei i roto i teie nei tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaineineraʻa ia te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te haʻamoriraʻa i tōna Atua, e ʻore e Atua ʻē atu i rāpae au te Atua mana hope. Te manaʻo tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te toru o te faʻaueraʻa a Mōte, ʻoia hoʻi, mātaʻitaʻi na. Mātaʻitaʻi na te faʻaoraraʻa a te Atua ia tātou. Mātaʻitaʻi na tōna mana. Mātaʻitaʻi tōna, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Teie nei rā, e au ia tātou, ʻia parau i roto ia tātou nei, mai te peu tātou e te reira taime, e ʻere roa atu te mea ʻōhie. Nō te mea e pohe terā e piri mai ra, e tē nā ʻō ra ʻoia i te faʻahopeʻaraʻa, e ʻere nā ʻoe, ʻĪteraʻera, e ʻere nāʻu Mōte, nā te Atua rā e ʻaro. E Atua pūai, e Atua ora, e Atua mana, tē vai ra i roto pū ia tātou nei, haʻamori tātou i terā Atua. Te fā ia o te faʻaineineraʻa o teie nei nūnaʻa, ʻia ʻite rātou ʻo vai teie nei Atua o te parau ra, ʻo vau teie nei, ʻo vai nei. ʻO vau teie nei Atua e vai nei. Teie te mau manaʻo riʻi tā tātou nei, e haʻamāuruuru i te Atua, nō te hōhonuraʻa parau tāna e parau ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Faʻaea hau noa. Mātaʻitaʻi ra te mana faʻaora o te Atua, e nā te Atua e ʻaro nō tātou. Teie mau parau tā Mōte e hōroʻa ra i terā tau, e tāna atoʻa tā te Atua te haʻamanaʻo ra ia tātou i teie mahana. Terā ānei te Atua tā tātou e haʻamori ra, terā ānei te Atua tā tātou e here ra, ʻaore rā, i te taime nō fifi e ʻiri ia tātou i te ʻauro e teie nei Atua. Teie nō te mau manaʻo e teie nei tuahine Arlene tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻia au tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi te haereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute, e tē ʻite ra tātou i te fifi o te tamariʻi ʻĪteraʻera i mua i taua miti ʻuteʻute ra, i muri mai tē vai ra te nuʻu a Faraō tē fātata mai ra i te piri mai ra ia rātou, e tē ʻite rātou e piʻi nei e hoʻi faʻahou i mua, ʻāhani rātou i vaiiho noa hia atu i ʻAifiti. Nō tātou rā i teie mahana, hoa here mā. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e au ʻia ʻapo mai i teie nei mahana? ʻUa ʻiriti mai te Atua ia tātou nā roto mai i tō tātou oraraʻa faʻatītī i roto i teie nei ao. E amuamu atoʻa nei rā tātou ʻia ū anaʻe i te fifi. ʻAore rā e faʻaoti tō tātou e hoʻi faʻahou i muri i roto i teie nei oraraʻa faʻatītīhia mai i roto i teie nei ao. ʻAore rā e pārahi tātou, e vaiiho tātou, mai tā te ʻīrava e parau ra, nā Iehova hoʻi e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi, e pārahi noa ʻoutou. ʻAita ānei tātou e vaiiho nā Iehova e ʻaro i te reira? Te uiraʻa, e aha te parau nō tōʻu faʻaroʻo? E aha te parau nō tō ʻoe faʻaroʻo? E aha te parau nō tō tātou faʻaroʻo? ʻIa tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? E niʻa i teie nei ʻīrava, tē parau atu nei mātou ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te toeʻa o teie nei mahana, nā roto i te mana o tōna ra Vārua. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaitoito ā, e ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ia i te parau, e ʻia nehenehe ʻoutou ʻia tuatāpapa mai, ʻia hiʻo mai i te mau ʻīrava atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai ihora, ʻo tei ʻore e taiʻohia atu i mua ia ʻoutou, ʻoia hoʻi te Exodo, i te pene 13, Exodo pene 13, mai te ʻīrava 17 e tae atu i te 22, e i te Exodo pene 14, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 14. Nō reira, ʻua here mā, pārahi anaʻe, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, e nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai ia tātou, e nā tō tātou ʻorometua Pauro ia e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa. Māuruuru. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra, tē faʻahoʻi nei ā mātou i te haʻamāuruururaʻa ia ʻoe, nō teie parau nehenehe roa tā ʻoe i vaiiho ā ia mātou i teie poʻipoʻi. Noa atu tei mua ʻĪteraʻera i te tahi vāhi, ʻaita e hororaʻa faʻahou ā. ʻUa tātara rā ʻoe e te Atua i te tahi ʻūputa, te vāhi ʻaita e ʻūputa. Haʻapiʻiraʻa ia mātou e te Atua, ʻoia atoʻa nō mātou i teie mahana. Mai te peu tei roto mātou i te reira oraraʻa e te Atua, tā ʻoe noa e piʻi ra ia māua, ia mātou i teie poʻipoʻi. ʻIa vai noa terā tiʻaturiraʻa tō mātou i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Parau mau, e ʻere te mea ʻōhie nō te hōʻē taʻata, i roto i terā manaʻo e te Atua ē, ʻaita mātou e nehenehe e mataʻu i mua i te tahi vāhi, ʻaore rā te tahi vāhi ʻohipa e topa mai ra i niʻa iho ia mātou. Te parau ānei nō te pohe, te mau fifi atoʻa. E ʻua ʻite rā mātou e te Atua i teie poʻipoʻi ē, e Atua mana, e Atua pūai ʻoe. E ʻua tātara ʻoe i te tahi ʻūputa, nā roto i te moana, arataʻiraʻa i teie mau tamariʻi i te fenua tā ʻoe i fafau, nō rātou e nō mātou atoʻa i teie mahana. Nō reira e tō mātou Fatu, tāʻu ia pure nō terā mau ʻutuāfare, nō mātou, i roto i te tahi mau fifi rau i roto i tō mātou oraraʻa. ʻIa nehenehe ʻoe e faʻatupu i te tahi temeio, faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, tei pīhaʻi iho ʻoe ia mātou, e tae noa atu i te parau nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi faʻahou ā ʻoe ia mātou i roto i te parau tā mātou i fāriʻi iho nei, e parau nō mātou. Nō te mea e parau ora tā ʻoe, tā mātou i faʻahiti iho nei. Nō reira e te Atua, maitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, tae noa atu i te taime, fārerei faʻahou ai tātou, i roto i te tahi parau maitaʻi faʻahou ā nō mātou i teie hora. Tā mātou ia pure, tā mātou e pūpū atu nei, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu. ʻĀmene.